Við snungur fyrirhálugurinn, hann bara gjörbreyttist seinni, hvað gerist? Já, það voru mjög dabrir fyrirhálug, fyrir utan kannski fyrstu 5 mínútuna sem að við sköpum eitt ágætt svari, en annars voru við já, mjög dabrir fyrirhálug og unnum lítið í þeim og reyndum lítið af þeim hlutum sem við vorum að vinna í vikunni fyrir leikinn. Fórum aðeins yfir það í hálug og hertum aðeins á áherslunum og fórum yfir að hvernig við ætlum að vinna okkur inn í leikinn og hrós til strákanum með það, þeir gera þá vinna sér rosalega vel inn í leikinn og klára hann á stuttum kafla í seinni hálug. Hvað segir við þína manni í hálug? Að reyna að vinna boltan, að meira kappi þegar við vorum ekki með hann og svo þegar við vorum með hann þá vorum við með ákveðnar uppspilsleiðir að komast aftur fyrir bakvörðinu hjá hann upp í sendurinn okkar og koma svo aftur fyrir bakvörðina og það bara gekk tölvöld betra í seinni hálug. Þessar kýlingar framöfðu í fyrirhálug, þetta var ábyggja ekki þessum að læra upp þér? Nei, en þeir komu reynda mjög grind á okkur og við erum reynda með stóran og sterkar strák frammi og það vorum að reyna að finna hann, en vindurinn náttúrulega var mikill hérna, þannig að löngusendingarna sem áttu kannski ekki að vera alveg jafn langar, þær eru kannski 10-15 metrum of langar, en það samt var ekki útskýringin á því hversu lélegir voru með fyrirhálug, það var bara, það var fullt af þáttum sem gerði það verkum hversu dabrið voru með fyrirhálug. En eins og ég segi aftur, mikið hrós og karakter og vilji og áhuga að vinna verkið rétt og vel og þeir löndu þessu þremur stigum og gerða mjög. Hversu mikilvægur var þessi sig? Við erum núna búin að ræða í daldur nokkuð tíma en við tölum eftir káleikina að núna væru 5 leikir framöndan og þetta eru bara úrslitir leikir hrýna sem við erum í. Það er svona skemmtilega við að þeir skipta allir þessi leikir okkur alveg svakar með máli. Fjölni var að spila við FH og við hefum að spila næst við Fjölni þannig að þessi leikur var gríðarlega mikilvægur og næsti leikur verður sennilega ennþá mikilvægur þegar við spilum við Fjölni og við þurfum að gera allt sem í okkur valdi stendur til þess að sáleikur fari jafn vel og þessi. Skiptingarnar í dag, þeir ganga fullkomlega upp? Já, þær ganga upp og stundum ganga þær upp og stundum ekki, það er bara eins og gengur gerist, þetta er svona dagsformið á leikunum, það er aldrei auðvelt að koma inn á sem varamenn en við vissum að Viktor Birka á nokkurn veginn fengi við hann veit nokkurn veginn af hverju maður gengur hjá honum en Áski Martins kom vel inn í þetta Hafsteinn Brím náttúrulega var frábær eftir hann kom inn og bæði skorar og svo ver hann hérna eitt skot með að henda sig fyrir og fær hann í líkamann, það er ekki hendi en hann bara bjargaði því og þannig að það er mjög flott hjá hann.